Kunebufakazi bekuthi bekuchutshwa lisiko lekusoka lana kantsi bekunebafana labayimfica kutfolakala tingubo tabo kulendzawo lapho bekuchutshwa khona umsebenzi. Siyakhuza singamapholisa, sithi izindaba abantu zokwenza izingoma ezingekho emthethweni bazokuboshwa. So siyabawa abantu, uma ngabe ikhona into abayibonako kwangathi ayithi cha, khe sebazise amapholisa ngokurhabileko. Kanti-ke nabazali siyabakhuza ukuthi kungabi nomuntu batsho uthatha umntwana akhe umisa engomeni. Azikho izingoma manje kulesikhathi lesi. Kusoka kulisiko lelidzala likadze lichutshwa kulelive. Kuba khona imicimbi emakhaya yekwamukela labo lasebaphothulile kuleli siko, kepha leligciwane le-COVID-19 selivimbe imisebenti yaletikolwa lekwenta kutsi kungabi semtsetfweni kusebenta kwato ngalesikhatsi. Ikhali kangaka njengoba upresident akhulumile ukuthi siku-alert level 4, ingoma ayikhitshwa, and impumalanga yadeclare ukuthi ingoma unyaka lo ayikho. Manje-ke sikhalima abantu bengoma ukuthi bangathomi benze ubugebengu ngokukhipha ingoma ngokungafaneleko. Linyenti lilahlekelwa timphilo tabo ngesikhatsi sekusoka sehlobo nasebusika. Kulahleka timphilo tebantfu labasha ngenca yekweswelakala kwemanti emtimbeni, tifo letibulalako letihlobene nekusoka kanye netifo tasebusika letifaka nenyumonia. Konke lokhu kusondzelene nebungoti lebuta nemkhuhlwane we-COVID-19. Akukacaci kutsi labafana labekadze bakulesikole lesise-Dennilton basuka kuyiphi indzawo, kepha kuvakala kwangatsi bachamuka kulesifundza sase-Gauteng. We are very concerned that there are elements who are hell-bent on continuing to ignore the restrictions that have been placed by our government and also announced by the president. We want to call on all the law enforcement agencies to make sure that all those who are responsible for these illegal activities are brought to book. Baholi bendzabuko bacwayiswe ngekungavumeleki kuchutshwa kwaleli siko ngalesikhatsi se-COVID-19, ikakhulu nyalo kuleli hlandla lesitsatfu lekubhebhetseka kwaleli gciwane. Emaphoyisa sekacele imiphakatsi kutsi ibike letikolo letichuba lomsebenzi ngalokungekho emtsetfweni.